بسم الله الرحمن الرحيم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, mga palangwan sing kami haagamasin Allah subhanahu wa ta'ala. Yari na siyab kami iban sing ko kalasahan katuan sa karya Muhammad amun imalup kani pa laong tawak tubihaon ini. Inmundal niya biya mga laong ta nakalukay-lukay kami wala nagkatiwaw maripa amuin laong takuta-kuta sing kami ini. Karena sing kabisihan kanya pa kaniya sa artat na biya mga laong taon na sabihan paruruka ing parkada laong tabi mga mapatutay sa pamparuhon. Murah-murahan mga palangwan hakama Islam nung tayong kami biya na sinamulong tagay pagjanjian na sa lukay kami inshallah subhanahu wa ta'ala biya lang ta karihilan kahayang sintuhan na bulalamin na inshallah ta'ala pagtibawan na mura biya lang ta mga samatig at walitag-itag sing kami ini amuyad to nabiya ko inshallah subhanahu wa ta'ala lang ta biya mga karihilan kami waktu maniwit yung sintuhan na bulalamin yari kami nagkaalop kani magbalik lang ta biya sing kabiyaksahan pag-aalupan sing kami kaniyo diha tempat mulia ini sarta long ta diha amuin kawa mahapon sinahad dumang isnin malam isnin insyaallah subhanahu wa ta'ala. So manjari mga palungan hakam Islam na in kami long ta na masimasi ha programa sing kami pagnanan na mulong ta paay na tadhabon diha ni Daul Islam TV amuin long ta pangasubusin Allah subhanahu wa ta'ala pagkato nyo katan mangharap ato na pagkain harap kamon pa amuin long ta murol magad sin namuin lang ta instruction kato sin Allah Ta'ala mapatut agaron at tawakan magad ka kita pa amuin hawa nafsu ta at tawakan maun pa amuin kawayan sin lang ta syaitan amuin manasat kato katuan. So in kita naway na jarapat in sasambungan si mga bariman na ya Allah na in kami magad kami maun pa amuin kawayaan mo amuin agaran insyaallah subhanahu wa ta'ala mga panahon Islam amurayan to in mga laong tarin mga sifat sin mga bariman in di siya mabaya amoy in maambit sin syaitan mon pakalongan suway in akaron niya mon pa amoy in kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala deng hamo in laong ta pangambiti sin mahasud si Allah sarta laway ring harila si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manjari in maudu laong tasong na bisaraw na ruman ini insyaallah subhanahu wa ta'ala amunain mga lang taaturan at tawakan pangandatan sin paglunglong katuan na amuin kita inilang tatiap-tiap ang katuring kato niyo na on lang ta pangdaig tabay doon nagapangdaig ta kampung ta at tawakan pangdaig lang ta kampung na pagubos Muslim pa nag-aaramata aon isab kay pangdaig ta na lang ta Muslim sa namukunta kampung aon isab na laom ta bukon Muslim bukon ta kampung sa nalong ta pangdaig ta ini tukatan mga palangwan hakam Islam na tiap-tiap pangdaig bayta ini naririhilan sin Allah Ta'ala kapatut kanya pa amuin laong ta pangdaig niya. So inshallah subhanahu wa ta'ala haruman ini laong ta diin-diin na mga amutan sin waktu sin kami insyaallah na amuyan to insong namo laong ta bisaraw na ruman ini paliharan sin adab ma'al jiran amuin lang ta aturan sin paglunglong haantara sin kita niyo iman si mapangdaig bay na to insyaallah subhanahu wa ta'ala. So biya oni tukbal kuin lang ta kapatut paguro kalasahan amuin lang ta mga tumagna insyaallah subhanahu wa ta'ala sin amuin lang ta maudu sin kita ni haruman ini itukbal ko kana Sheikh Zakaria Muhammad falyatafaddal fadilatuhu mashkura. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi Jarin ya yadtuna in
ini maudo atau pengajian sing kita ni waktu ini nasabot sin pindo ako sa ikalim nading in pagbisarahan na tungod pa amin parkala sin magpangdaig. Insyaallah ta'ala diya na sinagi na ini kalo-kalo insyaallah di lang kita sintuhan na Rabbul Alamin tawfiq ka waktu ini amoy in hikapa sampay na mo kaniyo katantan insyaallah ta'ala amoy karidaan sin Tuhan na Rabbul Alamin insyaallah. Naman jari tungod pa amin parkala lang tasim mga aturan atau ini kapatut sin magpangdaig yan matarang ha Muslim katan kanila maalum na lang si magbibisara in tungod pa magpangdaig doon haamoy pagkahiniya bihan aon siya kapatut iban aturan ini biyantang sin Allah subhanahu wa ta'ala amin subay na to jakahan at supay hikatukbal na to in kapatut sin pangdaig na to namikyan ni sabihin sila hikatukbal nila in kapatut sin kita doon kanila naman jari dahin ha mga kalagguan sin pag-ianon magpangdaig biyata ini sin Tuhan na to Rabbul Alamin sampay amoy ini piaurol ha amoy kapatut sin ay ini maas doon ha mga kaanakan nila. Amin subay anak mag buat bakti ha ini maas nila. Damikian amoy pag addat iban pagmartabat ha mga asukampong nila. Amo na ini kampung karabat long sin magbabasa. Damikian mga sila anak yatim aon aturan niya madto-madto iban na si mga miskin lang ta amin biya mga kulang kabos aon kapatut nila manjari sambil nawangkil do na aon inamuin magpangdaig lang ta aon parsugpatan niya hati niya karabat niya mga pangdaig niya sampay sinamin dugaing na dahil nga mga manusya siwo da ka Muslim atau bukun Muslim. Aparman sin Allah subhanahu wa ta'ala suratun Nisa wa bil walidaini ihsana wa bidil qurba wal yatama wal masakin wal jari dil qurba wal jari junub. Nah ini longta siyabot yaon katantan insa kaulawla magsuno-suno na yung kapatut yaon puas din ha amin pagtag-ipon sing kita niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala amo na yung pagbuat bakti maas sing kita niyo sampay paamuyin kahinapusan na nasabot dito amin magpangdaig lang ta bukon ta so kampung Muslim ka atawa ini bukon Muslim na mga ini sambil wita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hambuk din hamang hadis lang niya ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta dhanantu annahu sa yuwarrithahu. Jibril biyak balik-balikan niya Rasul sallallahu alaihi wasallam kalagguan sin kapatot sin pangdaigta bihan sampai long ni Jibril masih siya magpatumtum sampai long niya nakapikil na ako at nakatali na ako long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam biasa kaulawla inamin pangdaig ko yon makawaris ka ako bihad to hati niya aon kapatot ampay nini hangan sin magtaymang huda ka ma Islam sambil inamin kapatot yadto makalabi ring sin pagini taymang hud sin amin kitang kaliuran bihan hamin ngan sin pagtaymang hud sabab ha timpo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iwan si mga kasahabatan niya na hawak to piya pagtaymang hud niya Ansar iwan si Muhajirin launta pamista sin sila rin hansipak iyon uno-uno na halawman nila pag-usahan na ka into nga hatay manghud niya bihad to sampay aon pa rin ha mga kanilawihan amin makatawakkal imyan lang niya duwain asawa ko bihan pi nakaw rin harwayaon butasan ko at inipapion pentay manghud niya rin harwa asawa niya bangising kabayan butasan ampay paasawa kanya
Amuad ti namin biya mga panghalga nila sinamin sarak sin Allah subhanahu wa ta'ala biyan tang hangan si pagkamano siya bihan. Amuad ti biya mga kalagpuan niya. Naramik yan, hamuk hadis bita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, long niya man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Isiyusi yung kaunon niya, nagparat siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwan nagparat siya sinawon in pagmahuli sing katanta naman na yung kahinapusan waktu, subay niya, long niya, atin niya, dihilan, martabat in pangdaig niya. Atin niya, subay siya magadat. Nasupaya siya sa pagandatan. Subay niya halkaan, nasupaya siya halkaan. Bihad to. Sabab in katantan yan, bang hinangon in marayaw ha amin pangdaig mo, in hinangon niya kayo mo sa marayaw ra. Bihan. Na, amad tulong ta indeng ha mga ini kalagbuan, beta kato tanyusin, inyaon sarta in mga ini auntod aturan, siyabot kato sin tagdapo sin kitab pagkawaan ta sin pangadjian ini insyaallah subhanahu wa ta'ala, ilin ko kan siya kalim, namin sumuno lang tawihan, magpatarang kato tanyo insyaallah ta'ala. So alhamdulillah amayad to mga palangon hakam Islam indeng mga long ta bilang long ta panagnaan sinamuin pangukawan sin maudo ta sabot singkul kalasan doon ito katan long ta na inyan biyan asin ari ko instruction ng Allah subhanahu wa ta'ala na sa din agama na biyan asin ari inyan nauling hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala inna ad-dina 'indallahi al-Islam na tulin agama long ta mo hadarat sin Allah ta'ala ang piaturo marikato pag-araman tam ng agama Islam nakabalikan ko in syariah dun halaman niya katan yan ding Allah subhanahu wa ta'ala natin niya makadnad kita bang uno in biyak nga long ta aturan kawayan sintuhan ng bulalamin tungod pag-aramat ta amo yan to mga palangon agama Islam na biya sinarikain natin Allah subhanahu wa ta'ala nagpatumtom kato niyo long ta ayat na sabot kain na sutun nisa katuan ha Amen. To in para punan sin ayatin para sin Allah subhanahu wa ta'ala wa'budallaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidayni sana wa dil qurba wal yatama wal masakin wal jaril qurba wal jarijil junub. Amoy din baytas sin Allah subhanahu wa ta'ala. Atin sa kaulaw na intuhan na bulalamin uwas niya ng daagkato. Aparman niya wa'budallah ay afiduhu bil ibadah. Tunggalan niyo in Tuhan Rabbul Alamin pag-ibadatan. Wala tusyriku bihi syai'a, iwan ayaw ka mo magsakuto hapag ibadat kaniya hang sulag uno. Manjariin sumuno, uno baytas ng Allah Ta'ala, wa bil walidayni ihsana. Iwan harwa maas in kamo suway magbuat bakti. Manjariin sumuno na, wa bidil kurba, iwan sin mga kampong niyo, hati na pagmarayaw ka mo, wal yatama, iwan sin mga anak ilo, anak miskin, iwan sin mga longta anak ilo, iwan sin mga anak miskin, iwan na sin pangdaig niyo, amuin kampong niyo, iwan sin pangdaig niyo, longta amuin maruway din ka niyo, atin naman kung niyo kampong. So, inyad to, instruction ng Allah subhanahu wa ta'ala, sin insuway kitod kila niyo, magmarayaw, ha mga nasabot katanyad to hay noon, papatot pagpapayawan. Naman jari, mga palawan na kami Islam, nasabot di hay nilang taning mga lamod din mga kahinang suway na to. Hinangon na supaya lang ta tumutogin na mo in parsong patanhan tara sing kita niyo iwan si pagkahinato labi luwa mong pangdaig ta na nasabot diha ini sin lang ta sambat si katuan mo alif sing kitab na lang na mo na in suway kamo suway kita niyo di mang dihil lang ta kamudaratan ataw kan kuhila katuan na muhinga kabinsanaan doon na kangian pa mo in lang ta pagkahita labi luwa pangdaig ta sabab amo na bayta sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis niya lang na man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarah. In Nabi sallallahu alaihi wasallam nagsabda munang hadis ni katwan tusay ni naguruluro lang. Amok bay ta law na man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarah. In sumuno man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa. Ikato man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. In bayta si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam niya isyusyo in kaunan niya. But in siya matan nagpaparat saya nagiiman patuhan Rabbul Alamin. Sarta nagpaparat saya
sinaw ni nadlaw akhirat o nadlaw mahuli. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam, yan yung sipat nila. Suway fala yu'dhi jarahu. Suway sila di manglihil kamudaratan, manglihil kangian, atawakan kasigpitan, uno-uno na kamumulahan, hauno niya, hapang daig niya. So, amoy din baitat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di makna, banging kaaunan mo majuri, manglihil lawta kangian, atawakan kamumulahan, hapang daig mo, lawan sinamon tao nagpaparatse po Allah subhanahu wa ta'ala katuan. Sabi ni beta si Nabi sallallahu alaihi wasallam atin na isiyusin kaunan niya. Ba't matta din siya nagpaparatse patuhan na bulalamin? Sa artaha adlaw mahuli na suway siya ba di manglihil launta kangian o tapuhinga hapang daig niya pa ay. Amo yan din beta kato si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai siyunuan ha amok hadith si Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai sima pa rin Rasulullah katuana. Lalu si Nabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi la yu'min. Sila bak si Nabi sallallahu alaihi wasallam, di using kasahabat tadi kaptaran na ini. Ibot lang na sa pahan ko ang ansin Allah subhanahu wa ta'ala, la yu'min. Wala tuod siya nakapag-iman. Natin niya, bukon siya bariman. Maksud din di. Ibot sa pahan ko pa Allah ta'ala, bukon bariman. Kailalahu, fakilalahu, aw nakapamuong, Nabi sallallahu alaihi wasallam, man huwa ya Rasulullah. Umiya kato, isyu yan ya Rasulullah, pag-anon mo, batway pag-iman yan? Atawakan, bukod man taning pag-iman patuhan Rabbul Alamin. Nalaw si Nabi sallallahu alaihi wasallam, alladhi la ya'man jarahu, bawaikahu. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam, in pag-anon kurihain, yamun layo min, at inabukong sampo na yung pag-iman, bukong sampo na yung pag-iman, atawakan mo yung pag-iman, amoy in lang ta, bukon salamat, in pangdaigbay niya, sinamon lang ta, kapagaradyaan niya, si kakahinang niya, on kakahinang niya, atin niya, bukon safe, bukon lang ta, mga salamat, in pangdaigbay niya, kasi sinamon kalakwan niya, jilaka niya, iba sinamon pagkaradyaan ni hinang niya, on saan katuang behet, pangdaigbaya, tabi ang mga di makatiko-tiko in pangdaigbay niya mong kaniya. Magtuy diya kaun niya. Tawakan, dihilan na kangian, dihilan na kamudaratan. Amo yan to. At inabangin, tay manghud mo, pangdaigbay mo, biya, nagbus mo, kung nasalamat in pagtugtog nila, in hal nila, palasin kangian mo, na lang sinabi, bukon sampur na yung pag-iman sintaw yan. Amo yung mangdihil kamudaratan, hauno niya, hapang daig niya. Amo yan to mga palangon hakama Islam. Ihati niya, piyang langan, sinara ma Islam in manglihil kita long ta kangian hapang daig ta na kabalikan ko bukod hadya rin di pang daig Muslim at tawakan kampong mo sampay sabsin pang daig mo ano ko nag-aarama mo suway mo hipakita yakaw ipon sin Allah ta'ala yakaw nagwala umat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam parang busan doon kayo mo in panghindo sinara ma Islam pangadatan piya sampay kayo mo si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amoy lang ta di magdirihil kapuhingaan at tawakan kamudaratan ng pagkahin niya. Siwo da lang ta pagkahin niya Muslim at tawakan duhaing aram amon yun na pangdaig niya. So amo yan mga palangon na aramay Islam inbay takato sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang na aon saan amok katuan babae hajaman si Nabi sallallahu alaihi wasallam amo in lang ta in amok sahabat na mayta atin niya lang na in amok babae yaon ya Rasulullah nakisakupan na mo innaha tasumun nahar wa taqumul layl. Ipabayaon lang na way sawayon mo bang tungod pag-amon lang ta pagtag-ipon pa Allah Ta'ala. But lang na adlaw-adlaw na pupuasa. Lamikyan dumdum nag-uunog. Nag-ibadat, nagtatahajud, nagkikiyamul layl. Sa alam sin amok sahaba lang ta nangasuha Nabi sallallahu alaihi wasallam biya mga siyumong niya ba ini? Natuan natin nangasubo sampai pangarunan. O in hukuman niya Rasulullah, haamuin, so pa, may babae ini, liha ini. Pasarining kita na mo kanya. Ano makusong mong ibadat? Adlaw-adlaw magpuasa, dum-dum, nagtatahadyon. Sa alam sila magsabat, in, yasala na mo kanya yun, to the jirana ha. Dirilan niya, lang ta, kamumulahan. In pagkahin niya, hamok, katuan biya mga namasta kong hadit lang na, to di jirana ha bilisan niya atin niya pagpuhingaon niya
in pangdaigbay niya, labering harila niya. At niya, pamumungon niya, katuan na, bisara si bukon marayaw, doon nakasok-nasok na aning pangdaig niya. Amin, mamisara na si Barkala, amin, kasakit si pangatin si pangdaig niya. Na, unang jawab si Nabi sallallahu alaihi wasallam, inagi si Rasulullah, hiya finnar. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam, in babaihan, minsan pabihan basag niya mag-ibadat. Law si Rasul sallallahu alaihi wasallam, tumtuman yung ingatan yung in babaihan. Haadlaw mahuli. Bang di man magtawbat. Tantuin siya yan, itilak mo pa pinarka jahannam. Iyadan billah. So, amo yan tuin kang iyan mga palawan harang Islam. Bang takitaon, lang may pangasubo mo, ulit mo sa simbabayan may talaga panarka. Di magsasambahayan, uy magsasambahayan. Di magpupuasa, bukong hot party pagpuasahan niya. Ba't kaya may tayo diya ini? Tasumon na hara. Adlaw magpuasa na tuwan. At ina bukong hadya Ramadan. Sampay sinamon tapuas na yung Ramadan, magpuasa na siya. Damik, yan yung pagsambahayan niya, bukong nandiyan na may waktu. Sampay sin kasulat-sulatan. Qiyamul layl, titindog niya. Sa alam si Nabi SAW, wayron karayawan si babaiyan, gamay na hadlaw akhirat, magkapanarka siya. Ulinusan niya, pasasin, magdihil, kapuhingaan, kamudaratan, hapang daig niya ba. So, amo yan ito katuanin, panagnaan na sa buktihay ni sing, lautan mo alip sing kitam. Inshallah subhanahu wa ta'ala. Damit yan, lang na, in hikarwa, al-ihsanu ilay, amin pagmarayaw, at tawahi pakita ta in pangadatan marayaw, amin piyang Hindu katusin pamuta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin subay kitain lang ta mahinang ini singuran sin kamatauran bihan hangan in kita Muslim. Amin subay kita ri kabaakan doon ha ini lauman long tasin biya mga uno-uno na ini lugal. Amin muna masabot mangi bihan o singan niya Muslim. Amo na yung sangi long ta. Amin nagiyan Muslim pag-ubusyaw ning sipat bukon marayaw. Amad to ini kuan. Sabab mo na makalapay kita pabukon. Mapatot malapay. Sabab kamasin Allah Ta'ala muna in kumangi. Marata bihan pa amin pakasipukan bihan. Amad to. Naman jari long niya. In mga yan long niya. In aturan niya. Yung magpangdaig. Bangsa upama ini in pangdaig mo yaon biya ibutang tabiya na anya ya. Nasuway ikaw magkainakon bang biya diin hika ini puklas niya rin nga kaanyayahan yun. Sabab hangahanin ka mo magpangdaig biya da ka mo magtaymahon. Unsur aka kadaliman wa mazluma bihan. Atin ya ini kuanon mo siya. Ini lapasun mo siya rin haamin kaunon nito. Haunon mo siya. Haunon mo siya rin haamin ini. Pag-anyayan niya. Pag-anyayan nito bihan. Siwo dain nanganyaya, iban sinanyaya. Nanganyaya. Na yung mga yan, pa nga subo sa mga sahabat ya, Rasulullah, manuhay nakamu hati hun, namin tungod pa nanyaya. Insuway to siya tawangon. Nabiya din kari na mulong ni magini tawang haamin nanganyaya. Nalang niya, ninangon niyo bihan, pupuon niyo siya. Di pa panganyayahon. Amad din hinangon sing kita. Hambok yato rin ha mga aturan ha magpangdaig subay yato mapaawon ha antara sila magpangdaig. Damit yan yu'inuhu idasta'ana. Bangsa pa magkahunahan siya tarang subay mo siya tawangon. Bihan. Damit yan wa ya'udu idha marid. Subay mo siya tibawon bang siya masakit. Ito magpangdaig. Sibo daing kaunan nito lang mo kampung mo bukon kampung mo hatat kala inyaon ka mo nagini bulig-bulig lang sin bisarawihan hambok lokal na suway niya ito nagtutulong tamang kita ha ini lang sin kauman niyaon sa baba mo ting kakuyakan sin Allah subhanahu wa ta'ala amin wayron lingog marayaw bihani namuin pagulahula bihan wayuhan ni ahu ida fareh sarta biya mga dihilan mo bihan ka kuyakan bangsa pa maisab siya aun kaya kuyakan niya tinadihilan mo bulansang bihan sinamin kaya kuyakan niya yan to supaya sumungin biya mga ini unong hugot siya namin parsupatan mo iban sin siya wa yu'addiyahu ida usib
Sarta, bangsaw pa may sabaon biya mga kiyasusahan niya, biya mga hibutang ta, aon nawapat din ha mga kampong niya bihan, na kakunahan ta magtaziya ka niya bihan. Nasupaya kumuko imbiya kasusahan niya bihan. Magkaw kakitaan gumawa na ito pabay niya biya ito yung kahalan, misan sa ito ko rin na mamisarahan uno-uno, kumuyag na yung pangatayan niya bihan. Sabi yun kaw, bihan. Ba't paglawag-lawag ko niyan, sintao yung mga pangdaig niya. Bangaon mga uno-uno na kasusahan, kakuyakan bihan. Mabaya sila maglamod-lamod, di man kita. Amo tin biya mga ini. Damik yan lang niya, wayo sa idaho idahtaj. Bangsaw pa maong kakunahan niya bihan, subay mo na siya, ini tulungon bihan, uno-uno na pakaradyaan. Tungod sinamin paghula-hula bihan. Sarta, nalawi-lawi na bangsaw pa main ikaw, ini inhapang daig mo yon mga Muslim katantan, labi-labi na bang kampung mo biha, na sabay mo sila hinduan sinaturan biha. Tagnaan mo iban salam bang kau maka magbaki man sila bihan. Haaturan piyan hindu kato sin pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bihan damikyan wayalinu lahul kalam iban subay siya bang magbisara bihan lam malambot. Bukon biya mga malungsi bihan magkuan magbisara subay siya biya makuan mahanunot magbisara biyan waya talattafu bi makarimi waladi mukalamati waladi bang mga anak bihan hindi mo magbisara-bisara na subay amin biya da ko sa magbisara sin anak mo atin hanunot bihan madto maatin niya biya manuhay tayo maon si bata bihan utukon mo ina-ilaon mo katuan sabab bang in bisara mo biya madto biya makuan aun waktu yang mapangkal pa sa miling bisara bihan. Ini tu magsumbong nito pa ama. Ang ipon ng maray baytay sa biyon biya kuan long niya. Bihan to. Nabo ko nito marayaw. Wa yurshiduhu ila ma fi salahu dinihi wa dunya. Iban in ikaw magpauno kaniya. Sangput kaw sinini tungod paparkala hikarayaw si pag-akaman niya. Iban si pagdunya-dunya niya. Biya mga Hinduan aturan magduwihan na supaya dumayaw yung biya mga pag-akaman niya iban si paghulola niya. Wayar aja ni buhu wayuh mahama sarta bihan iniyaangan nangan mo iaapas mo bihan amuin wayroon dumatong kaniya biya mga masalahat bihan jajakahan mo niya dukatan. Sabab inapang daig mo yun bang mo siya jakahan inamin hasupay sari magmula damik yan isabihin ikaw jakahan niya kau habihad to inamin kahalan bihan. Nagtatabang-tabang bihan. Wayaspahuan dullatihi. Sarta amuin ano yun? Pagparayaw sinamin kuan ba? Bang siya luparagbos na hina madtubihan na kuan siya bihan. Atin niya kuanan mo yun, tabunan mo bihan. Kuanan, supaya ini di mabain pagkauno niya. Pagkataon niya bihan. Amad to. Wa yatatallao wala yatatallao ila aurati. Iban bukon kaw amuin hinang mo amujakahan mo yung katantan amuin sasagda-sagdahan pa bukon marayaw. Bihan, subay yad to yung kataan na aniban sin ini magpangdaigim bihayad to. Amin di gumawa bihan. Buko namin hipanoy si dong ni bihay ni hikuan na ayat to haray bay na mo yato hikuan bihay ni bihay to na yung mga ini bukon siya marayaw. Sabab inya to katantan na gumawa da ba yung uno-uno pakaradyaan namin mapakuha ta na yan bang gumawa na lang nila nga simod bukon na yan kato. Bukon na kato. Amad din sabay halian bihan. Na damik yan la yudayiquhu fi bina'in aw mamar. Bangkaw maghinang si mga bahay mo bihan, ay nakalumapay isab pa amin bukon na kayo mo. Amin kasigpitan ng pangdaig mo bihan. Aw niyan lang na imihan, maghinang si bahay bihan, along niyan danda ba simparinta, kumaan na kita. Kumaan bihan, pa luag-luag ko ni ko. Katawa-katuan, utang si mga laut na materials na roon hamon na nalabayan sila. Namo yan to, inyad to, makauno yan to, bukon ito marayaw. Sababin niyan habuk beta pasin Rasul sallallahu alaihi wasallam bukadis lang niya man akhadha shibran min al-ardi tuyiqahu bi sab'i aradin.
Bangaon makakawa, makahilang bihan, dahil nga amin lupa, kawaon niya maun kaniya, angguhon niya kaniya, sibukon kaniya, hangsa ang hadya, hipaluto kaniya sin Allahu Ta'ala, amin, hangsa ang yadto, 7 lapis lupa, pababa. Dahil siya ito kakausan, minsan yung lapis lupa hadya yun, Magpasan siya katuan. magpasan siya sinamin, hangsa ang dayad. Di ba lang dunya ni katuan? Nawa, dito mausos dahon mo, lutuhon mo. Ito hangsaang katuan. Hangsaang da. Inangsaang yung katuan. Biya, ang dangawin ni? Ang bukon, mahaba ng dangaw. Inangsa kami, nisagnat no biyan. Oo, siyempre. Oo. Amo yan to. Naamo yan to. Damit yan. Untan to. Ano na kita yan? Amin yan to. At iniya, iwan si mga lalabayan katan, di ikaw manjari, longta, mutang din doon, pakaradyaan bihan. Amin hikasimbol si maglalabay bihan. Sabab na, hambuk waktu in Rasul sallallahu alaihi wasallam, nakalabay bihan ang mga sahabat, yaon sila nag-mimiting-miting ha, inidan, lalabayan. Naman jari, lang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, lahat ang jilisupit turukat. Kamalong na maglingkod-lingkod haraan bihan, lalabayan sin tao. Nalang sin mga sahabat, ya Rasulullah, laysa lanamin amrina buddun. Bang biya kato, wayron siya ni bang biya kato lokal niya mo biya mga pagbisara-bisaran, pagmiting-mitingan, amuray ni long in lokal ini. Na ilan lang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, patut tariqa hakka. Namang sa pa mga wayron tod kabakan niyo lokal, na dilan yun hadyang kapatut sindahan. Na kublaan sila biya. Inahil, ya Rasulullah, alit tariqi hakun. Uy, yung kapatut hati sindahan. Na, uning kapatut sindahan. In kapatot sindan, bang aun lumi doon haon kakitaan mo, subay mo laduan. Bang aun doon tuklang maka ini binsa na hamano siya, subay mo ikon. Aun lumi doon haon nakabutang bihan, subay mo kahigon-igon din ha. Bubutangan niya, subay tayo rin magkakiik. Bihan. Na, inyan katantan kapatot sindan. Inyan to. Na, bukon na dyan to, minsan dumalabay, yung ko itong sindan, sumalam hadya ka umaddubihan. Intaw katantan maglalaro, Assalamualaikum. Unin na mo, Alaikumussalam. Namang intaw nagururo-bihan, giyatosan na tao lima baybihan. Way naman hinang mo rin siya magsambag na dyan ka. At tinamukon maray magtambay dito. Bukon maray. Biya na kita liyang, sino mag-istambay haraan. Di man ito kakausan, hindi na dito kataan. Di mo yato hikatunay, kapatut sindahan niya. At tinaon na dyan kasaan mo. Aon na dyan kasaan. Nabiyad to. In mga dabikyan, iwan sin namin maglumi lang niya bi kadarin wasik. At niya di ko man jari mamugit-mugit doon ang mga danyaon. Yulkihi amama manzili. Itilo mo madto pa amin iniunahan simbay niya. Kullu hada min al-ihsan ilay wal ma'muru bi. At niya impiang langan niya ang kataan piang deng ha mga adat sa rayaw-rayaw. Deng ha ini Allah subhanahu wa ta'ala sebab yang daakan yun sintuhan na Rabbul Alamin. Doon haamuin parkala ini nasabot ta ayat yadto ka ini yadto wal jari dil qurba wal jari junub. Sampai in Rasul sallallahu alaihi wasallam naghadis, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jari. Banglaw niya, hisi-usureng kanyo, yung kaaunan niya at nagparat siya matan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwan nagparat siya sinaw ni nadlaw akhirat, subay siya maghinang marayaw pa mga pangdaig nila. Amod tindeng ha mga pangadatan longta, panghido kato, kapatut yan to sin pangdaig ta. Amin subay tayo ito'y katunay. Maana niya, inyad to amanat sin Allah subhanahu wa ta'ala kato niyo, asubuhon kita niyo hadlaw ka na kanabang natuli katunay inyan. Bihan. Nalabi, nabang kita nakalanggal na sinsara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Naamo yan to ini, kwan. Nalabi yan, insumuno. So insumuno mga palawan nga kami standing hamuin lang kapatut sinamuin lang tapang daibay, kato. Muna lihain ng sabutin ng ikramuhu bi isda'il ma'ruf wal khair. Ikramuhu bi isda'il ma'ruf wal khair ilayhi liqawlihi sallallahu alaihi wasallam ya nisa al muslimat la tahqiranna jaratun li jaratiha walau farishna shatin
amoy ito yung baita sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lang na, then dihay kapatid dihay na sa buti katulong na amoy in mahinang kaw biya lang ta mamura. Mamura kaw hapag kahimo, labi luapang daig mo, lang ta labay rin ha amoy in uno-uno na karayawan, manjali mo hitukbal kanila. Katuan abi ito. Sa mayta na atin ya, suway magdihil-dihil ba ito katuan? Magtangag tiyang abi, maksud dihay. Amo na, yato. Uno-uno na karayawan, namun lang tahi ka-extend mo pa mga pangdaigbay mo. Suway mo hinangon. Doon nagkadimil kaw hadiya, at tawakan lang tatavangan uno-uno na maghajat intay manghud mo yung pangdaigbuhay mo. Tatavangan niya. Natin niya, uno-uno na mga lang tagon. May nang kaw mamurakaw. Hauno na hinang marayaw, tungod pa'y karayaw, simpang daig mo. Sabi rin ba ito sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, panawag-tawag niya mga long babae amuin, babae muslima. Long niya, yani sa al-muslimat o kamu mga kababaihan muslim, atin na babaihan muslima, la tahkiran na jaratun li jaratiha. Iwot lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayaw mababa in pangdaig, haririhilan, sin pangdaig niya. At tinabang aon dirihilan kay mo sin pangdaig bay mo, kana amurayad tuwing kakaus-gausan niya, bukod lang nabiya mga isap ng gura-gura kay mo dihilan ko sili mapatun. Sa pasar sin lang ta amurayad tuwing kakaus-gausan niya rihil kay mo, lang sinabi sa salam, ayaw odyo-odyoon atawakan gura-guraon, salta baba-babaon, sinamon karihilan, inang dihil. Nakatuan? Amo na. Sampay beta si Nabi sallallahu alaihi wasallam daw nariha ini walaw firsina syakin. Minsan na kumanlaw na in kyarihil kay musin pangdaig mo karna amon din kakausan niya amon dahil hamamon siki dapit pa baba kayong katuan siki sin kambing Way unod. way na unod do lang tabiak pa isda kung maniwan bukog karna amuran kakausan na hilil kay mo kay ikhrasan na yung habipingatayan niya kyarihil mon kay mo natay maana salda ay mo na udyo-udyo ay mo na gura-gura ay pangdaig mo amon nakarhil kay mo si biyadahan to Di naman dyan sakdahon. di naman dali sagdahon kung na imyan ay ikaw na nang dihil pa isab nang dihil pa isab amon yung real kato bihay ni pagkubkumong kita sin bukog amon saan katuan bihay to yan sa makampung tabihan katuan na atin yung kewanan mabaya mang dihil sana manuman na mang dihil sa oras kalaman do na yan pa na sa kita mang dihil yan pa na kita udyo-udyoon na maro pa hindi na kita rimihil biyasahan na ayaw kita magpapababa. So, nito, piyanglangan si Nabi Muhammad SAW. Siyabot niya to, diya kang mga babae muslima. Ando ayaw tuod, mang gura-gura mabain. Namon, pangdaig, mon pa mong dirihilan sin pangdaig niya. Minsan na kumaling kao na sin dirihilan mong kanina, tinabiya mga biyahad doon sa bunamon lang na firsi na shot. At tinabiya mga siki kambing amon, mayroon na unod diyaon. Paista kumaniwan uno. Sana, naisutan na, katuan. Mga mo yung kakawas-kawasan sa tayo mga good mo. Biyayad doon. Ayaw isab, yung kaiwanan, tabiyaon sa kaiwanan sa katuan na. Mga amon biya, mga din na pag-ianan nila, o sad to, along na rin sin, biya na gustong na mabaklos-log na yun. Ibukit. Yung kakaon niyan, na sin ibukit, katuan na lang papangdaig-bay tayaw. Na yun ito sa katuan, di mapatun. Di mapatun. Ayaw sa biyayad to. Atin niya, inamon, inirihil mo tayo manghud mo, pangdaig mo, kakaon mo pa isab. Buko namon, di mo na ipagbuna, di mo na amon bang ikaw rin ako kumaon? Kukumaon. Hipakaon mo isa pa mga pang Ina to ay napala. away na pala. Sabab na ing gaman dahil nang lagi-lagi na kawatuan, nabawa-mawa na ko pagkay mo sabab na sa kaula-ula. Ikaw ra kumain na taw magkakaon si Marayaw. In pangdaig UI niyo nabi mga di na magkaon sila nga amon pagkaunon mo. Atin niya mamawain namon pangatod niya pagkahin niya. Naamo yan to mga palawan na kami sa magkulang maglawiin maksunsin namon. Baita si Nabi Atin niya, tungod siyang pagdihil, makasugpat ako tiyo-tiyo. In pagdihil, hapang daigbihan, inyan katantan, ini, subay nakapin na simpyag dihilan mo, hapang daig mo, ang pamukaunon. Sabab amo ang tuwing sarayo-rayo pagkaon, biyata sin Rasul, padlot ta'am baraka. Kapin na kato. In kapin piyang dihilan, amo ti mabarakat pagkaon. Kapin mo piyang dihilan, napagkuan mo. Kasi pag yan nun sin Rasul doon, Abudar. Long niya, ya Abadar, ita tabakta marakatan, paakthir ma'uha wa ta'ahad jirana. Yan hadis. Ya kaulong niya Abadar, bang kau magluto, patawrin sabaw.
Patawra lang ng sawaw. Pag ubusit to, supay, kapang dihil mo ang mga pangdaig mo. Makananam sila singkuan. Iban yung magdihil, doon haon, buko ni mahal ka dito yung dirihilan. Sa amuin niya to, kaya tuntuman niya, kauhawak to siya imalog pagkaon, amuin, kabayaan niya, makaon ko, makahampit da isab kaw. Amating kakausan niya, amuin ni mating Allah Ta'ala na nauno niya, kaya tuntuman niya kaw. Buko namin, niyan, bang makaalok na isab panikmat sin Allah Ta'ala, way nakatumtuman niya rukaing. Malawa ning panumtum niya. Amo pagkakatumtuman niya lang ta, ini hatta ko man tauro kaing. Misan pa kampung niya bihan. Amod to. Sabab na hamok ding haon nabas sa kulong niya, intaw ikutan, kakilahan mo bang pagkaon na. Bang makaalop na papagkaon di kaunahan. Intaw yan ikutan lang niya. Biyan tong atuan. Aun siya bang makakita na pagkaon di siya makathan siya kumawas magtuoy. Na inyo lang pangilahan mo lang na ikutan intaw. Biyan tong atuan. Alamat ito pang alamat sinikutan. At wayron kwan niya, wayron kasabar niya. Waywan lang ta bukon mapatiag. Bukon mapatiag. Na hindi ba na yan, di yan. Misan niya makatungo man na yan. Ay ka rin, nakamu pagkaon na kita niyo. Di damasi. Sa babaon niya jakahan niya, kabayaan niya makaon na rin ka niya. Bihan yan. Namoy tinding ha mga pangadatan piyang hindo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na inso muno lang tahi kaupat beta dihay ni ihtiram huwa takdiru. Hati niya amoy imbya mga panghulmat mo kaniya, iban amoy awon dirhil mo siya kalagguan bihan. Hilam mo siya halka bihan. Hati niya biya sa kaulo lapya para lawi mo siya ringkay mo, sinbaran mo. Iangkat mo iangkat mo siya. So uno hinangon niya doon, pagkay sa bawa na simbay mo, subay mo di na inuinuhon yung mga parkala edto. Biya si mga inilong niya, pala yamna'hu an yada'a khashabatan fi jidari. Ayaw kaw manglang bihan amoy inihat siya magpasandig si mga kahoy bihan na haringding madtubihan pag usit to magtuy ka manglang umulak paigay ni rendihay ni. Nayad duri man jariyad to. Wala yabi'u aw yu'ajjaru ma yattasilu bih. Di day sab ko manjari magdagang ini sinuno-uno na hirakang aun parsugpatan niya maun kay mo. Sinamin mga lokal ya, hindi ka man jari magdakang, madtuwihan. Suway sab siya makahati roonhan. Aw yaqrabu minhu hatta ya'rida alayhi dalik. Amin masuok maun, imutang ta nagpipikit ba to din lokal? Nari, di ka man jari nagsisibit-singan. Di ka man jari amin magkuhan si baran-baran mo dya. Bang kabayaan mo lang tahi butawanan na in lokal mo yan, subay mo siya mapahati. Ilaway mo na ka niya. Ilaway mo na ka niya. Di man jari amin, kuan along sa laway ron dalamod niya. May tayo huriya kung maginang sing kabayaan ko. Bilang pag-adat ito ka, bilang panghulmat, hapang ilaway mo ka niya. ويستشيره لقول الرسول صلى الله عليه وسلم لا يمنعن أحدكم جاره أن يضع خشبة في جداره. Kita kau. Ayaw niya langon magtuwihan. Nah, demikian hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hambuklong niya man kana lahu jarun fi haitin aw syarikun wala yabi'hu hatta ya'riduhu alay. Nah, bangsa upama in kaya awnan niyo mga nagpipikitin dingding niyo hangkakuan kamo hangkamuhon long simbahan sa tabiyaon. Bihan ang kamuhon kamo tininding hambuk da. Nagdadaplin ba ka? Nagdadaplin, nagpipikit tod mo bihan. Nalaw niya inyaon ini matawag siya yung biya sa pantun syup'ah. Nagsasaw. Aun labod niya, syarik siya namin lokal yaon biha. Na di kau man jadi dumagang patauro kaing hari mo siya kabaitaan. So ay muna na lang ganta ko ini hirakang masa ini bagay. Bihan na bangkaw biya nakapikil na ikaw na yung pami. Hari ko pa'y karang patauro kaing. Nabihinin halka hirakang ko. Nawang biya makaya mo long sin Tagalog na kuan na. Kasi pa lumuwag na yung lokal mo. Dahil siya magkapatauro kayo. Dahil siya magkapatauro kayo. Nabihatin kuan niya. Amin, long tapang halga ta. Ini pag martabat ta. Amin, pang daig ta matubihan. Namad tuin. So, dahil nga mga ini,
Ini pengajian ini ang kapaiddahan dua siyabot diha ni kato bihan. Amoy ini mabaya na mo magpagsawad din kita ng mga katote mga uran. Padal. So, rin ang mga pangadyan na sabot takain ng mga palawan na kamislam panagnaan ng diaray na mo iba siguro ko kalasahan sampay lang ta pa mga kadaldalilan na mo inlaw tanaw sa singkami. Dahil naman ha kalam sin Allah Ta'ala sampay pa mo inlaw takabtangan si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulia. Lang ta kaya butang sin mualif sing kitab daw na rin di aun daw na faidatan at aun dua ka faidahan sa rayaw-rayaw makawa ta pangadyan di hamuin lang ta ha katuan amuin na bisra sing kami kain na yakon. Menjadi panagnan di al-ula law na ya'riful muslim nafsahu idza kana qad ahsana ila jirani aw asaa ilaihim. Dihay nilang na kaingatan na sina Muslim ing ginhawaran niya, kakilahan niya na mangisyo siya. Banging kaunan niya kabat in siya marayaw na pangdaig niya atawakan mangi siya ha mga pangdaig niya. Siya mismo longta matris niya katuan. Kakilahan ni maran niya. Di na nakagunahan mga sumapagkahin niya bang marayaw ka po to mangi ka. Katuan? Atawa bukod na siya imyan na tao marayaw sa ako ini. Sana on pangilahan ng sinabi sallallahu alaihi wasallam. Sa maita na ini ma-feel mo maran mo bang pamarayaw ko to mangi. Kan na yari ng bikaw ni Rasul sallallahu alaihi wasallam lilladhi sa'alahu an dhalik. Amin, dahil kakabtangan si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ang bukusog. Nangasubukan niya paliharan sinamon nito. At paliharan sinamon imyan. Ya Rasulullah no baha. Kung ko ba kaingatan ba't inaku ini marayaw na? At tawakan ko kung sabi ingatan ba't ako ito mangi ako. Katuan? Na lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam kan niya jawab si pangasuon niya. Idza sami'ta jiranak yaqulun kad ahsanta faqad ahsanta. Lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam na bang mo kau nakarungog na to adiungog mo na in pangdaig mo naghilalaungan inalaykay mo lang na kad ahsanta munal tuod na tao marayaw ka at tawakan nakahinan ka sing karayawan. Katuan? Napakadahsan talaw sinabi na tanto to din ikaw yan na tao marayaw na. Amo na. Biyayan to. Bang marayaw mo in pangdaig mo. Amoin biyaitaan ko sinikaw tao marayaw ka. Sa maman sa buko na mong biyawak ko kay katuan na o sa kayo na biya bawak-bawakon ka kagi. Pasal sinbiya na masog ko sinbiya bawak-bawak ko isap. Nariyahin niya mo matanto rin tao at nakyarayaw sin pangadatan mo. Sabay biyayta ako na tuan, Masya Allah. Sa to katuan na kung ko pagpakapagsintay nga mo. Sa to katuan biyan to ha. Bang isampitan nyo rari ha maglunglungan din Masya Allah. Ikaw inang biya mga piyapandang na mo rin ha mga mapatot sisinguran tungod ng pangadatan. Katuan? Nalang sinabi sa Allah, magbiyahan ng kaptasin to, ikaw na tao marayo na ko yan. Amayan to. Damikyan ng sinabi sa Allah, idha sami'tum yakulun kadasata, pagkadasata. Bang isablaw na karunguhan niyo na naghilalaw man pang daig niyo, imyan lang na yung to mga ikaw yan. Kung saan katuan, ha? Tawagan biya way sinjuri mo yan biya di kan kapang di ka mara maglung-lung biya mataw din pupuhingaan kamudaratan ni pagkarhil mo kamo rin sin karayawan sa to katuan ha nalaw sin nabi man ko nakarum biya dihalawan sin tao kada sata napun nato din ikaw yan na tao mangi atin ni amoy di pangilahan mga kalawan na kami Islam bangin ay nako magbansag tao marayaw ako sana kanukan mo rayan mga bisrasin pang daig mo. Mangkoto mga ibang tao marayaw. Namang sumpa man yung buto marayaw ko alhamdulillah pagsukor ko po Allah tala iban na gaman lauta pa tuyan ni namon mo marayaw. Bang di mo yung tao imyan kay mo biadto ko na pagbago ko sa batsumasa ka na pagpinakaw. Pidahay namon baran mo sab na bang intao pang kay mo imyan na ko to magtamo mga ikaw na wala san magmarayaw kay mo. Naamoy ito mga panahon Islam. O di karwa inshallah ta'ala. Ito damikyan bihan dahil mga pangadyan ito malingkat bihan sa milin Rasul nagbayta. Hangan sin magtemang huda ka ma Islam. Laong niya al-mu'minu mir'atu akhi. Aywa. Atin niya i-mu'min sa amin sin temang hud niya mu'min. Bihan. Hati niya kakitaan ni, ikaw rin mo kakitaan ni namin pag-iman mo sin baran-baran mo. Di mo ikapagbantog. Sa bangkaw, siyagda na sin pagtaymanghod mo sin dayaw mo, pag-iman mo,
Yan amo nanin suko mo. So sa amin niya nakaw. Sa amin. Sa amin niya. Bihad to. Amo anin kuan. Ato sa amin mo siya. Sa amin mo siya, sa amin niya Sa ka amin niya, sa bihad to. Namating kakunahan si mu'min pag yan. Correct. Bihad to. Sabab doon han long tatumuguin kasi sin magtaymanghod habihad to in luparagbos niya. Amin long niya ini pamukuhan addat bang taymanghod ko ini. Bang hadya long niya bihad. Way kabaka na kun biya kanini. Nabihad to. At niya inya to ring mga addat amin sarayaw-rayaw mabaya sintaw upihan daing kay mo bihan sabab sinamin adlat mo. Narami kiyan hikaru along niya idabtal al muslim bijari suin palyasbir alay. Apabila siya mga ini siulay-sulayan sin Allah subhanahu wa ta'ala in hambuk muslim aun hapang daig niya mga bukon marayaw in lakutabiat in addat madtubihan so siya magsabar. Pasaran niya na hadya bihan. Bukon namin ini magtuy-tuy biya mag-alukakat sila bihan. Umabjan magtuy. Sabab hamok din ha mga pahinghendo si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di kita man jari umabjan ha mga tao awam. Sabab in umabjan ha tao awam, labiin ka awam sini mabjan kaniya. Bihan. Damikyan lang si Rasul ayaw ko umabjan ha tao rupang. Sabab bang ka umabjan ha tao rupang, labiin ka rupangan mo. Hindi ka pabalat mo. Kaya ingatan mo na sindupang niya, nubos daw mo pa maguno. Ito hindi nga mga panghindo kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. So yung panghindo doon ay niya, amin suwi kita magsabar. Pang-aon, pangdaig tawi mga dukaingin pangadatan niya, na magsabar na hadya kita bihan. Pa inna sabrahu yakunu sababu khulasihi minhu. Sababing kasabar niya, mahinang sabab sinikapuklas nga rin nga amin inihinang yadto. Hinang mangiyad to. Sabang ko rin na umasipbihan, di ikaw sumagdasin kwan niya, na pagkita ni Wihan, long ni Wihan, ron kwan kwan. Hati ko long ni maray hinang kwan, wala na kaamo. Magpinda siya. Dahil nga mga ito. Pagkasagdahon mo, intaon, wakto, gamando kalan. Hukum ba? Mambusag dahon mo yan, mangi pagkaroon adat mo na. Yan, magayas na kamukha pa. Bihan. So, o yan, katuan tao mangi, di na matake mangi siya. Di. Matao din bihan. Yan panasag dahon mo, yan panasag. Kaingatan niya ito mangi. Kaingatan niya ito mangi siya. Sabang musag dahon, bihan ito. Yan pa na siya. Namad to. Na pasalsin amin yan. Walang nibang mudungulan, ingkayo, yan pa na malablab. Yan pa na malablab. Na may na ko magdungol. Namatay na siya. Na wiyating kwan ni. Na, fakadja rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam yashku jarahu faqal idhab fasbir. Aw ni matong hambukusog man para Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsumbong nga Rasul ya Rasulullah mangitud addat sini pang daig kwaon. Ano yung nagisin Rasul kadto na kaulong ni pagsabal ka. Idhab fasbir. Naman jari lang niro nahon paatahu marratain aw thalas. Sambay nagtungbang bingi na minir to. Aun-aun bihati ko jumatong antara nila. Bato ka Rasul magsumbong. Nakarwa ka atawa nakatu. Pagi katu bahaya tulong niya itrah mata akapit tarik. Laong sinamin ko. Hati ko in parkalak yung kuwan niya. Aun pasal mga irarahan bihan. Akuan. Aun baha nakahapa. Madtubihan. Di siya makalabay sumud madtubihan. Na laong sin Rasul. Ini butangan na namin panyap mo ito bang di makasud pala mo simbahay mo. Butangan na jaran. Parunan na. Sa Bulacan na. Sa Bulacan na lang niya paraan bihan. Napatarah ako. At ini siya bulak niya na. Pajaalan naso yamurruna bihi wa yaqulun malak. In mano siya maglalabay mo ito. May tanakaw yan lang. Yung hindi matukay mo. Ano lang niya? Lang niya bihan. Payakul adani jari. Ini jila ka akulong niya sinuko. Mangilong niya datil sinin pang daig ko yun bihan. Na, payul yal'anuna jarahu hatta ja'ahu. At ini in mga tao katantabihan nang lanat ha amin ko. Pangdaig na yan. At inananok na amatin nanok na insiya way nagsabalad siya. Inanok sa amin ini nakakita siya namin hinang jimatukan niya yan to. Naus na damo nang karatong siya namin ini ano ba amin pangdaig niya to. Uslong niya wakala lahu rudda mata'aka ila manzilik fa inni wallahi la a'ud. Dahil na lang naman ito kapanyapan mo ang palaw simbahay mo. Imot pa Allah Ta'ala, di ko nabalikan hinang ko. Di ko na isabi-sabat. Di na ako lang na mag-isabi-sab. Nakita ka yan. Hati niya rin aming pagsabar yan. Ito, amo at inono niya. Amo at ito namin sabab.
Amotin sabab sinamin hikalapas niya ring amin. Masyaallah. Wala na aon hantara nila yung pagkalukakat. Wala na aon hantara nila amin aon mikit din doon aon ngi iban dual halom sindagal. Maduya dengan sipak-sipak. Sa agama namin ni nang guilty namin uno yan to. Amon taon. Amin na kay ang jilaka kanya yan to. Siya to yung si makit na dyan na tayo paparan niya isa-isa niya. Wala di mabdyan kanya. Iban nakarealize siya ka. Na-realize na yung kasaan na hindi. Naman yan to. Sa tanda na yun, siya nabalik na ka. Darab ba ito si Bayo? Naman yan, hindi nga mga panghindo ka to si Rasul sallallahu alaihi wasallam in kahalka sinamuin magpangdaig. Ang pa'y magpangdaig nilong si mga sila wiha in luag sin magpangdaig long niya na upat pidyo kapatan bayreng hangutod maripah at sipakpan Ting patuo pala paunahan pa tayo. Suwangan sa lupanot tarasatan. Pangdaig mo pa yan. Kapatan bayreng habay mo. Maripahan sipak, kapatan bay matupahan sipak, matupahan Pangdaig mo pa yan. upat pidyo. Patpidyo. Na, kantoy ko no. Na yan magpangdaig. Naman jari in yan, aon pa ito amin utato na sabot tamin pasali Aisha radhiyallahu anha aun kuan niya piang sa Rasul yung ya Rasulullah aun ini dua ini haraig bay ko dama bay ako ini magini pahampit kanila sin biya mga pagkaon ini hisi orang kanila ruaya unin mapatut kurila long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam akrabuhuma unin akrabu min kababan amin masuok labi masuokin lawang niya mo kay mo paunahon mo in ala akrab pal akrab amin labing suok mo. Labing suok mo kayo. Si matalawang na babae, malawang na isa. Namo yan to. So, long ta, magdihil, biya sin mga pangadatan sin kamaasan ta, nakauna, bang aon biya mga ini, nikmat dumatong kanila bihan, na biya mga makakita bihan, along niya inang kayaon, marew na sa yulon. Na magdihi pa ka, bihan, ito karamad to, nampa sa yulon bihan. Na, abok kami nang kayaon. Magtuy na tugna unus sa yulon bihan. Gataan mo. Gataan naman to. Us mamos pakwan. Amin ni paglamok. Tahay long ni busi kita magtuok o kwan o kumay long narito ha. Apang daig isabel. Na us ikaw na bihan. Na ano manam na. Pag nanam nahi isa plug na to pag daig ka paturan ka mapasok pa bihan. Pasal doon haon aon ding ha mga beta sin Rasul amin hamot sin liuto mo. Sagdahon sin haraig bay muri sila makakinam. Amod turing ha mga bukon nito marayaw. Hangkan na suwaytod sila parahan. Hangkan na hari pa ka makakaon parahan mo na Imakapin amod tuin sa barakat-barakat pagkaon. Amod tuin sa barakat-barakat pagkaon. Long nga padlot taam baraka. Padlot taam. Bukon namin kapin piyag kaunan. Ingkay ba nang magmaanak kapin piyag kaunan. Sa mula biring hapagdihilan ka? Amin labiring hapagdihilan. Sing kakaon. Amin way panalusok mo madtuwian, piyang dihil mo na amo na. Ngayon nakapin, amin sa barakat-barakat. Pagkaon. Na ingkay ba nanaon yan kuan nila, amin kahinapusan nito, mag-agaw sing kahinapusan. Bihan. Ini itom na bihanin kuan, ini tinuanan madtuwian. Sabab sin magsaw. Namod din pagkuanan nila. Pag-akawan biya naming kapin nito. Nabukon sa ito biya, tinadis. Inadis, kapin piyag dihilan, namod din sa barakat-barakat pagkaon. Amo na. Biyan. Na amoy at tulong taim biya mga katubtuan si pangadyan tawak din, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, na murah-murahan, yung mga yadto, na magbing kita niyo harap pa ini aturan sara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amin piataran si pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa babamo to yung jawaban sa rayaw-rayaw hapangaso sintuan at urabul alamin paay na tadhabu. Harap niyo na pakain. Na in kita suwero marap pa Allah subhanahu wa ta'ala. Papirru ila Allah. Pagoy na kamamanto pa Allah ta'ala. So bawira ka pagoyan na to. Harap da kaniya insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Nahilin ko kayo mo sa kataman nila. So alhamdulillah mga palangwansin kami haramasin Allah subhanahu wa ta'ala. Ito na mayroong timobtob yung pangadyan sing kami. Long taha duman ini insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Murah-murahan awan kafaidahan na kawasing kita. InsyaAllah. Dahil mga amun lang nabisarasing kami rin. Hay ni Karna inadukatan
na panghindo sinaka may Islam panghindo lang takyawa na mo ding kalam sin Allah Ta'ala iwan lang taha amuin biyay takatos Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makapatut iwan naturan sin paglunglong amuin kita niyo tiap-tiap ang katao taga pangdaigbay bagbiyaling kita niyo long ta magsamo di ba sin sila biyaling kita niyo long ta amuin dimihil halga ha kanya pa kanya supaya inatukatan mahinang ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero sin ang ikaina na hiya Aisha radhiyallahu anha nga subo bang so pa aunong narwa pangdaig kuway na isiwaha in labi mapatut ding kanila mo hindi hilang ko simbiya mga kawayan ko diri nila nini katuan sa baon yan sablong tabi mga na limit sa blat di mo lang tabi mga masaplag katan kanilang na duwa yung pangdaig mo isiwa rin had na lang sinabi sa salam na dihilan pa mo yung labi yung suok sin lawang mon kayo sab na ko sab di matun man to pa mo ni karwa sinaon parang haot niyo na mangita nam sa dukatuan na ila akrabo min kababan akrabuhuma min kababan may dimit sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na amo yan to naramig kaya ang basang katuan na manasin hadis wala din sa butihay ni amon hama na niya sinuoglong si Nabi sallallahu alaihi wasallam kulang maglabi makna atin niya di mabilang bariman at tawakan kung sa po ng pag-iman sinambuk tao may natog siya kansub-kansuwa rin diyan niya katuan sin bitid-bitid rin diyan sin kansub hamuin kaya ingatan ng pangdaig niya hiyahap di way rumakaon pag-uwas nagpakansuban dyan siya inwala siya misan nakaparamad to misan nagmanuno-uno na rin sa bahagi-bahagi sin kakaon namon rejiki kaya kada sin Allah subhanahu wa ta'ala atin niya di at dumapatut in biyad to amon lang takya la yu'minu ahadukum man akala wajaruhu ja'i amo na ito atin niya amon kaitan niya wahaya alam o wahaya kaitan niya na pangdaig niya in kabuhianan kaitan niya sa pagdaig niya way wag na imasuin mga takulan katuan way roon na amo yan to atin niya ito mga pananakamis ng Panginoon si Nabi sallallahu alaihi wasallam atin niya labi marayo imang tangag-tangag kita inamo mo siya amin hikaingat mo sin pangdaig mo sin awon pagkauniban sin mo ay amin kaparahan mo koreko na imagine na kung yung katuan lang ta mga palangon na ka may Islam amon tao ataw ang pangdaig mo naroon na dyan hula way minsan maluto way minsan maadyala pag-uwas yaw nin anak nagtatangis na katabyan sa wero na magkaon manjari bigla na hadya nagsususalong tayo ay naiwan ama wero magkaon si mga anak amuin long ta di matong nakakadto ko nagparako kakaon mantukan nila pag-ukab nagdarakaw sing kakaon mantukan nila imagine yung kakuyakan hapangatayan nila amin kuyag hadjayad to subhanallah misan sila turi na imian ya Allah di na yung kuyag hadjayad kuyakan ng Allah ta'ala ham nagdihil katuhan na subhanallah napasal nagpaitin ng Allah subhanahu wa ta'ala hiyak di ako long niya wala niyo ako misa piya kaon iuhaw ako wala niyo misan ako inipiya inom nasakit ako lang niyo wala niyo misan ako tibaw nakita ko na insambong sinipon pwedeng kasakit kayo mo pwedeng kahapli kayo mo ikaw yung tuwan rabulalamin ikaw yung tagdapusing kata naubos beta amin naraig to yan to ay mo kaya natanlaw naraig bayo in pangdaig mo hiyahap di way makaon mangkaw nagpagkaon ka niya kawakan mo ako rin to so amay ito mga palang kami Islam inshallah subhanahu wa ta'ala lang tamaba pa kami biya mga sumugpat sin pangadyan sumagawa na biya mga waktu ta timubtob na asal da inshallah ta'ala on da pag bakad magbalik do kayong waktu mura-murahan daw ta makaratong kita niya para waing maudo amuin lang ta uno-uno na yung sumunod ay nga makita sa butihay ni amoy din na kayo rayosing kami inshallah subhanahu wa ta'ala salam ka sila sa kanyukatan na doon naman di morongog salta lang tabi mga kami inshallah subhanahu wa ta'ala kawalikan na mo na mga kami kamapan na kanyukatan amoy lang tabi mga mahang na kami pagkakitaan dihay ni karnas namon lang ta na kabisihan sa inshallah subhanahu wa ta'ala continue na to rin mga pangadyan na to inshallah diha minong tempat mulia ini murah-murahan pagberkat sin Allah Ta'ala in pangmuran sing kita niyo sarta waktu sing kita niyo amuin na usal na pakay hagawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala mamaid na kami hadapan kasila sa wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh waalaikumsalam